Hello, nabonun tunia video thah khat sem kit in na. Video tuni thah khat sem la no na pen chu ipi jeh ham iti a le. Jo langa WhatsApp group khat na kamu na chun na. Iti ti dia news, Meitei news phong khat in asei na chun. Eimi ho hi phai langa kilen nom loi um nalai na. Min hi pang a. Ei sugenthei uva, gal ei bolkhum uva, ei that ei man uva, melse tah ei tha u na. Chang chu Meitei toh kitoh tah gachen di lunggel ho nalai hi Satan chan hi, ano. Tabang hi ibol talou diu. Min hi pang a ei sugenthei uva nangho. Phai a e, ka in mun e, ka lou mun nati jing jing u hi ba. Chi hi ba iti ba imi su diu ham na. Hitabang isei lai sei uva. Imi su lou diu ham. Nangho jeh a khat jong kipal lih thei, khat jeh a jong, nangho jeh a jong, khat imu diu dol khat jong kimu lou mai thei ahi na. Jeh a chu ngol hi ahun ahai um in. Jeh a chu ngol hi bol talou di hi kati nom in ahi. Lai a hi screen a hin ve leu chun na. Ve leu chun, lai a hin Meitei ho comment na hi ve leu chun. Hung sau, hung sau, hung pau pau la lo lo katan diu ahilou le, katha diu hi. Ti na sana lai a comment a hi ve leu chun, hoitah in ve leu chun namu diu hin na. Tabang na sana chu min asei nalai, eiho la kingol na ve, loi na vi lou te hi kit nalai. Chia kachem ta dot, pai pai ing katin asei ho tu chu. Chi ban le, ichih thei khat kit diu, chi chu point one in, point two na ichih thei khat kit diu kasei nom chu. Tulai, ipi ham, gal le tol hita in, mi tamtah, ipi ham, genthei tah kium ta sum le pai neilou, ahilou le, neh le chah hahsa ngen chang kihi tan na. Chulou tulai nam gamdang a che ding ahilou le, lekha ipi ham jat jat, WhatsApp group a hon um jin na. Chu chu henge, nache doh diu chu akija da hi pon na. Jong le nache doh diu jong le, nache doh na diu chu kholun lang na. Imasang di hoitah a vet jing ahi. Chu, ei khat na jal a, iga mo chi chi jong chu ahi thei lou na khat tah um in na. Chu, nache diu chu akija da hi pon na. Nache diu jong le hoiten kholun lang athu le la kholun. Tabang hi mi tamtah in abol khel a tamun langa mu, langa che doh teng le langa khu gamdang a genthei tah gaso hi. Thil khat imu na dinga chu hi genthei ngai hin na. Genthei thoh masat ngai chiten nopna kimu hin na hi jong le. Genthei kiti dong, genthei di se, tua ipi ham, nache uva, natoh na di te, naga jot uva, ana hi talou. Ti ho bang hi um nom in na. Lo la ka video kan sem hi a, ji chu mi hung di teng le na, video sem tete ji um pon. Kasei ma banga chu, langa mun langa ilhun teng le, natoh ni mun join di tia kache uva. Mi tamtah lo sama hung gen, hung, ipi ham chena di vana di neilou, sum le pai neilou a, kile loi, akile loi hung tamun na. Chi ban le, tulai mi ho le le lo le. Ipi ham, mi ho la panga mi gasol doh a, langa khu, mi in a ga um uva. Mi in a um chu genthei di mong hi jong le. Dammo vei sana kol hoi ga kisei le, iti ti dam ma hoi khankho nunkho helou te ahi uvin na. I dammo le mi na da, inkote ga hou ding jong le. Aja dan alai uvin na, chulou nang amin, ason ta ti uva, tua asol doh nu chu phone abol jong le. Ama hin ana he ase kit jin, tabang mi hi mong i um nalai uvin na. Hiche a, tabang ho la i kichih thei, kei jong tabang hi ipi ham, kanaonu nge nong ana tuh hi o. Ama bon, ipi ham, kei hi ti deh duh vang loi le pai ho, mun chom chom a nom jin, amaho, thopina jal le ama hi tua hi, ipi ham, mi kom kom sa tan nan. Tabang chu hi, hi chun, iche diu dong le, iche diu le, nasol diu tang le, agent nu ham chun, lang ai pham min langa khun gim sela na tong a man, kahol man tia lhakhat lo akila jeng ho. Chong koi lou hi le thing ten sei lang. Henge, nangho jal a che thei, hijong le, mi khat in gim tah lang ho natoh ding, inkote hung genthei tah langa kium hi, hijong le lhakhat lo ma ga pe ing vang chu kei vang kagel le, kagel a le. Pham dih kisa bon nahon dih nasa uva le comment hung bol un lang na. Ken adih, dih kasa lou na chu ipi jeh ham ti le. Henge, achol man tha man chu, chi sanga chu nahon, 1000 ham 2000 ham neipe thei le neipe uvin ti hen lang le. Thilpha nabol a le, thilpha nabol a le, aval, avum val neigo hup un lang na. Thilpha nabol uva le, avum val neigo hup un lang. Mi hi kakithopi a le, amahon eipeh jat jat kham chu kilah unge tin. Kigel un lang napha tong gol uvin. Chuban Pathen in nong oilou mai thei na. Mi toh, mi khat tohsa ga en, alo, abon a mi en pa kiti hi. Chuvang hi Pathen in nong eioi poi na, Pathen Christian ho, Pathen hote hiuvin na. Hijeh chun chu hong hi, agent hong hin, kathusei hi ana ngai ma hiuvin lang na, ana ngai ma ta vong le, na ngai ma tan ti ipi ba kisei pon te na. Hijeh chun, nahon nong nei khat tauva le, hi, khuti tete, khat ti tete, yon ti da tu, ti uvin. Chu chomlam kim tah khan ho ne, kasei khel lang um din na, hijongle, abul a pat a top chan eina vetpi u jouse chunga kipa thu kasei in, ka channel hi mi bangin, henge, khanglou hi atheng teng a kasei le. Ei sanga hung kipan nem nem ho, ei sanga hung kal jo gam ta. Kei a di advertise ho imacha umlou, video a, kasum lona um talou hin na. Mo a chi ho, ngailut jal a hilou le, kapohnatna jal a kon phone ne. Abul a pat a top chan a eina vetpi u te chunga kipa thu kasei in, ka video hi, like, share, subscribe nei bol bolpi ding nong kiti me. Ahijongle, tuni dei chan hi chan nge, phat kit phat dang teng le video kimuto taute guys. Nabon un damsel tauvin.